Астолгьежь аартуа уи алахәылацәа азааҭгылеит ааигәа Ҟарачы-Черкесск имҩаԥгаз уажәшьҭа итрадициатәхаз акультура-спорттә фестиваль «Абаза». Аиԥылара иалахәыз идырбан аусмҩаԥгатә аҟынтәи авидеоҭыхымҭақәагьы. Аԥснытәи аделегациа напхгара азҭоз Вадим Ҳаразиа иҳәеит, гәахәара дула ишидикыло афестиваль акультура-спорттә ҟазшьа ахьамаз адагьы аԥсуа-абаза милаҭтә хаҿы аманы амҩаԥысшьа. Амилаҭ хдырра аҳарак раҭаны ишымҩаԥысыз азыҳәаны, хымԥада, ҳаргьы иаҳҵаша аҭагылазаашьақәа ҳбеит, иаҳдырбаз ала, хымԥада, ҳганахьала ҳхы иаҳархәаратәы иаҳбазгьы даара ирацәоуп. Есышықәса афестиваль амҽхак еиҳа-еиҳа аҽарҭбаауеит. Астолгьежь аҟны иҳәан агәаанагара ҳтәылаҿы аԥсуа-абаза хәмаррақәа инарҭбаан рымҩаԥгаразы. Вадим Ҳаразиа иҳәеит, аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакеи Ҭырқәтәылеи Иорданиеи Ҟабарда-Балкариеи Ҟарачы-Черкесски инхо аԥсуа-абаза жәларқәеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ишазгәаҭоу аҿар Аԥсныҟа раара. Аҿар ааҳгоит ҳара Ҭырқәтәылантәи, Иорданиантә ҳарзыԥшуп, уагьы ҳара аҳәара ҟаҳҵеит, Ҟабарда-Балкариеи, насгьы Ҟарачы-Черкеси рахьынтәгьы аҿар агәыԥқәа аарышьҭырц азыҳәаны. Уи иаанаго ҳара аҿар реидкылара, аҿар реизыҟазаашьа азҳара, уи аус ҩышықәса иамуӡеит, ари иаҳдыруа амзызқәа ирыхҟьаны, аха сынтәа уи 19 шықәса рзыҳәан иҟан, аӡәыр ишәгәалашәозар, 70 инареиҳаны аҿар Аԥсны иааҳгеит, сынтәагьы уи аус еицаҳҵоит. Астолгьежь аҟны иазгәаҭан афестиваль акультура-спорттә хықәкы адагьы абаза жәлар егьырҭ рҟазаратә хықәкқәагьы рӡыргарҭа ҭыԥны ишыҟалаз. Уи инаҷыдангьы агәыбылра, аихӡыӡаара, аҳаҭыр еиқәҵара, аибааӡара уҳәа ирацәоуп афестиваль иҳанаҭо, азгәеиҭеит Адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу аилацәажәаратә хеилак алахәыла Арда Ашәба. Згәыбылра уду ауаҩы еснагь абри угәуп ҳәа уеиҳәаргьы, иаҳа ишьҭукаауеит, иаҳа уазхьаԥшуеит. Ҳара ибзианы иаҳдыруеит асовет ҳәынҭқарра аныҟаз ажәлар маҷқәа рҭоурых аҭҵаара, ретнологиа, рнапкымҭа аҟазара иарбанзаалак Урыстәыла Санкт-Петербург амузеи аҿы ишьҭоуп. Иахьа урҭқәа еиԥҟьеит. Сара сеигәырӷьеит Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иалахәу, амузеи Пиотр ду ихьӡ зху Кунсткамера аиҳабы дахьыҟаз, еицырдыруа Урыстәылеи анҭыҵи, убри ихымҩаԥгашьа збон рызынтәык зегьы, ҳара ԥсышәала ҳцәажәозаргьы деигәырӷьон, база бызшәала ицәажәоз деигәырӷьон. Иарбанзаалакгьы аспорт, ахәмарра ицоз, аизыҟазаашьа, агәыбылра, ҳбызшәа, иара иҿыцны идырра аҟны, иаҟара иҵаулара аҟны, идырра аҟны, абри аԥсуа-абаза жәлар ҳҿы иаҳа иқәцарыкәша, Муса Ҳабал-иԥа ибзоурала алшара ҳауит убри убраҟа иҟазаара аицәажәара, ԥхьаҟатәи ҳусеицура. Аԥсни иара убри дызхагылоу амузеи дуӡӡа аҟны аҵарауаа аалархәны аконференциа амҩаԥгара. Аԥсуа-абаза милаҭ рыҿиара иацхраауа жәларбжьаратәи аилазаара «Алашара» ахаҭарнакцәа аилацәажәара онлайн форматла рхаладырхәт. За счёт вот таких мероприятий, как этот фестиваль, конечно, их почаще надо делать, и в Абхазии надо делать, и в Карачаево-Черкесии надо делать. Также и в Турции надо делать, я так думаю, что во многих странах, там, где возможно, где вообще проживают наши братья. Вот чувство братства, чувство тепла, чувство близости, вот, наверное, никто никак не ощущал так близко, пока вот находились здесь во время вот этих мероприятий, это было ощущение у всех, реально. Астолгьежь иалахәыз иазԥхьагәарҭеит аԥхьаҟа инарыгӡаша аусмҩаԥгатәқәа. Аиԥылара ахыркәшамҭаз алкаақәа ҟарҵеит. Убас аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа рыларҵәаразы ицо аусура иалҵшәаны азеиԥш еицлабра ду аиҿкаара азгәаҭоуп. Аԥсны аҩныҵҟоума, иара Абазашҭа аҩныҵҟоума, абри ҳара ҳаидкылара даараӡа ихадоу усуп. Избанзар, ҳанеибабо, уск анеицаҟаҳҵо, аспорт ҳалахәума, акультура ҳалахәума, убырҭ аусқәа рылоуп ҳара ҳгәы ишаанаго аидкылара шыҟало. Насгьы ари астолгьежь ҳалацәажәеит ҳара ҳаԥхьаҟа ҳусқәа, планс иҳамоу. Уи абри аспорт-культуратә фестиваль абраҟа Аԥсныгьы имҩаԥаҳгарц азыҳәан убри ҳалацәажәоит. Насгьы ҳара Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс убри аганахьала апроектқәа ҳамоуп, аус ҳаҿуп, уи ақыҭақәа рҟан абри аԥсуа хәмаррақәа иҳамаз ахәыҷқәа ашколк аҟны ҳрыцыхәмаруеит, аимҵақьачоума, даҽа хәмаррақәак аума, ҳаиццоит, ирзеиҭаҳҳәоит абри, ишԥасҳәари, ишыхәмартәу, иара уи адагьы даараӡа ирацәаны аинформациа аизгара ҳаҿуп абри ҳахәмаррақәа ирызкны. Избанзар, иҟоуп ахәмаррақәа иаҳцәыӡхьоу. Убри зегьы-зегь шәҟәҵас иҩны, аправилақәа зегьы ҩны, нас иааиуа ашықәс азыҳәаны чемпионатҵас иҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Акультура-спорт фестиваль «Абаза» бжьынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи. Уи аԥсуа-абаза жәлар реимадара арӷәӷәараҿы даара акыр аҵанакуеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.